Швыхъвлапын бзита, апшыгӏвчва хьапӏаква, уахьчӏва апщашапӏ швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Айшыста уахьчӏва йшвызхӏырхӏазырыз. СКФО хабаргагаква дызкӏылуа йхбахауа афорум Магас апны йакӏвшатӏ. Сквшышвбжакӏ цӏитӏта акультури азъазари ринститут Къарча-Черкес къаралыгӏва университет апны йынхитӏ. Ауи атурых хӏсюжет апны. Ан лымш дыртлапӏауата хӏреспублика йахъыцӏыз аныбжьа ара йапшым анархараквала зъачӏвагӏа йазцӏабыргта йынхауа абзыльхвагӏаква йрайхӏвахӏвтӏ. Ауат дрылапӏ Ачбокъва Зурида. Йхабзахаз СКФО ахабаргагаква рфорум анхара йалгатӏ. Ауи швкӏпхьадзарала йапшым ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз ажурналистква, йапшым арегионква рунашвачпагӏвчва, аблогерква, асоциал сетьква щардата йгӏазрысабапуа ауагӏа аднакӏылтӏ. Афорум мурад хъадата йаму Кавказ ахабарргагаква радкӏылра, афедерал медиакъаруква йрылажьра акӏвпӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ йхвбахауа ахабарргагаква рфорум сынчӏва сквш 25 зхъыцӏуа Ингушетия Республика апны йшакӏвшаз. Ара аинформация цынхара щаквыргылра акӏвымкӏва йапшым апроект джьащахъваква йрылачважватӏ. Ауи магӏны шцӏолу гӏаликӏгӏатӏ Кавказ ауысквала Россия аминистр Кузнецов Лев. Республика пхьадза рхабарргагаква рынхара рщаквгылща алкӏгӏараква йрыквгӏашӏасуата агӏарбараква адыргалтӏ. Хӏреспублика ахьызла хвбызшвакӏла йгӏацӏуа газетква, хӏвсаби журналкӏ, Къарча-Черкес къаралыгӏва телерадиокомпания йгьи Архыз 24 телебараканал афорум нхара йалан. Мы понимаем, что если несколько десятков, а может быть даже несколько лет назад власть могла закрыться и существовать параллельно, то сегодня вся наша жизнь, она здесь вот, да, в мобильном телефоне, на камерах, в интернете. И поэтому ключевая задача власти — быть открытым, понятной. И с другой стороны, опираясь на ту информацию, которая есть в СМИ, но объективную тоже, адекватно реагировать. Поэтому я считаю, что мы обречены быть вместе. Ахабарргагакви аунашвачпагӏвчви рацынхара йацӏыхъватшарата Лагъь-Кавказ ахьыз щтӏырхырныс рылшатӏ. Араса йгӏалыркӏгӏатӏ афорум апкъ йтата йакӏвшаз алачӏвара апны. Афорум амурад хъадаква йрыуапӏ ахабарргагаква рпны йынхауа ажурналистква радкӏылра, атехнология шӏыцква йрыхьагӏвазара ршвапха мырдара. Уахьчӏва ауат зымгӏва агӏдагӏвчва йызбитӏ, йхӏватӏ Къарча-Черкес Республикала ауагӏахъа уысквала, ажвлара коммуникацияквалагьи печатла министр Хӏапышвтӏ Мурат. Ари афорум алкӏгӏарата йазалтӏ сынчӏва йапшым акъральква ргӏащтийыгӏвчва ъагӏалалыз. Щаквыргылра гӏаргтӏ ужвы йнанаркӏыта ахабарргагаква рфорум йапшым ашӏыпӏаква рпны йакӏвдыршалушта. Темыр Альбина, Качиева Алла, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Зынцӏра йанакӏвызлакӏгьи швыга зигӏвала йалу. Сынчӏва Къарча-Черкес къаралыгӏва университет йаланакӏуа аршӏыйари азъазари аинститут анхара йахъыцӏуа асквшышвбжакӏ артлапӏитӏ. Сквш 50 лыдзхъахта Къарча къала йаныргӏалу акъральыгӏва педагогика университет ауи асхъан институт апны асуратчпарала графикала йфакультет гӏандыршатӏ. Суратыгӏврала аршӏыйара кафедра заджвыкӏла нхара джвыквылызта, уахьчӏвала ауи аинститут йазынкъвнагауа пщнархаракӏла астудентква дрыхӏазыритӏ. Сквшышвбжакӏ руацӏала араъа 2000 гӏвдырра рырттӏ, ръачӏвагӏа йазырпщатӏ, ауат рыуа щардагӏвы рыхьыз бергьльыта ахъаригатӏ. Ухӏварыквын, сквшышвбжакӏ бзидздза цӏитӏ. Ущаквгылхьата, уара ухатӏ уымата, йузычпуш удыруата уынхара атахъыпӏ. Акӏвпӏта уахьчӏва асуратчпагӏвчва гӏадырхӏазыруа хӏинститут йгьчкӏвынхым. Ауаса згӏвыра йнадзаз заджвы йапшпӏ. Ауи зысхӏвауа, йачпушгьи, йахушгьи, йгӏацӏхӏщтуагьи зымгӏва чвархъазара атахъыпӏ. Уахьчӏвагьи аинститут пшдзата, бзита йынхитӏ. Ауаса хӏапхъахьыла азаман тшапсахитӏ, азаман хӏшаквшвуш апшта хӏапхъахьыла ачӏвагӏата йызладрыхӏазыруа рыцӏагьи йыргъагъара атахъыпӏ. Уахьчӏвала аршӏыйара йгьи акультура институт унашва хъицӏитӏ йара ари афакультет йгӏалгаз апедагогика наукаква ркандидат, Россияла асуратчпагӏвчва рсоюз йалу Агвыз Виталий. Аинститут йаланакӏуа акафедраква унашва хъызцӏауагьи арыпхьагӏвчвагьи райхӏара йара аинститут йгӏалгакваз ракӏвпӏ. Бастанргӏа Магомед афакультет йапхъахауата йгӏацӏцӏаз агвып дрылан. Дчкӏвын хвыцта дхъызхыз асуратчпара дамайчуа йынцӏрала йыцамгӏвайситӏ. Аинститут апны суратыгӏврала акафедра даунашвачпагӏвпӏ, уажвгӏанцарагьи астуденткви дырраква рыцагӏвишитӏ. Есть такие, которые что-то умеют рисовать, а есть такие, которые вообще никогда карандаш не держали. Попадаются такие. А вот я Наблюдая, замечаю, у него нет подготовки, но у него есть желание. Если у него есть желание, у него есть, значит, наличие способности. Когда видишь желание у ребёнка рисовать, хочется помочь этому ребёнку, хочется, чтобы он развивался дальше. Академ программа йаланакӏва ахъвы акӏвымкӏва, худграфия здынхалу анхараква уагӏахъара йапщылу адунейпшыщагьи атшауацӏнарыхрагьи йасабаппӏ ухӏварыквын йгьхӏващагӏахарым. Ауи ахътӏыта Къарча-Черкес къаралыгӏва педагогика университет йхпахауа аэтаж йаныргӏалу агӏарбарта йадыргалыз асуратква, ауагӏахъа псауалъаква йгьи ачгӏвыча йазнарситӏ. Хӏапхъахьыла йазыстахъйа араъа йызлахӏрыпхьаква ашӏыгӏаква йрылахӏырхӏаныс. Ауи амкӏва уже йгӏалгаквауа закӏы-закӏ ашӏыгӏапӏ йгӏацӏыргауа. Йхӏтахъу йаквырццата йацдырцауа гӏвба-гӏвба ашӏыгӏа гӏацӏыргауа. Ауи швабыжта йхӏтахъдзапӏ. Хӏазыпшгӏитӏ анхьанта рцӏа дуква, агород дуква Москва, Краснодар, Ростов, агьиква рпны йаъапӏ ауи апшта. Ауат рпны хӏцалитӏ, йамхӏпсахитӏ, астудентква хӏщтитӏ, апреподавательква цитӏ, арыпхьагӏвчва Дагестан, Махачкала, Ингушетия, Грозный, Къабард, Пщ, Нальчик институт йаъу, ауатква хӏрабадруамца ауи апрограммаква рцӏыхъва хӏтагылапӏ. Уже ауи планта йлыхӏхын, ауи урышла йсхӏвапӏта стратегический план развития института хӏвата университетгьи йамапӏ, ауи апны ауи хъадата йалапӏ хӏа хӏчӏгьи стратегический план развития Института культуры и искусств хӏва. Ауи апны ауатква шабгу йанхӏцӏахьатӏ. Ауи амкӏвагьи ачкӏвын-чкӏвынква йгӏадзынгылквауа кандидатская диссертация рымамкӏва, учёная степень рымамкӏва йгьындырхум. Ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ, ауатгьи йапхьаныс, ауатгьи ашӏыгӏа рцӏа йаладырхӏаныс, ркъару рцӏа йщтӏырхныс хӏа хӏымщтахь йгӏайуа ауат ракӏвапӏ, хӏыззкӏылпшуа ауат ракӏвапӏ, йхӏырхӏазыруа ауат ракӏвапӏ. Ауи акӏвпӏта, ауи хӏапхъахьыла йщтӏу хӏуысква шаъу. Уахьчӏвалагьи аинститут абзазара гӏаншара щардала йырчвыта йакӏвшитӏ, ауыжвгӏанчӏви бзазара тшауацӏызхыз атехнологияква гӏадрысабапуа йынхитӏ, шӏыцракӏгьи гьагӏвырщтуам. Астудентква йырхъадзымкӏва гӏарбарта йгӏайуа ашӏаквагьи щардагӏвыпӏ, ауыгьи анхагӏвчва гвлахӏара гӏарыланамцӏауата йгьаъам. Чачан Аза, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Зъачӏвагӏа йазцӏабыргу, зынцӏра бзазара арыпхьара йапызщылыз, Псыжв кыт йаныргӏалу «Алашара» асабигӏзарта аунашвачпагӏв Ачбокъва Зурида дыззынадзауа дахӏврала дгӏашӏамсуата йанакӏвызлакӏгьи шӏыцраквакӏ дырзыпшгӏитӏ. Ауи йаквшахӏатпӏ лынхара хваквырцӏауата сквш 25-гьи йайхӏата зъачӏвагӏа йазцӏабыргта йгӏамгӏвайста йзайхӏвахӏвуз абзыльхвагӏаква рсатыр дъалашваз. Ачбокъва Зурида ансищымта лнашх щтӏыхта дъанхауа «Алашара» асабигӏзартала дчӏвырхъитӏ. Ари асабигӏзарта нхаущтара пщысквша руацӏала Зурида дахӏврала нхагӏвчва гвып унашва рхъылцӏитӏ. Асабиква йырзыхътӏу, агӏатгараква йрызгӏашыкъу абзыльхвагӏа лынхара йащтацауата йщаквгылу акӏвымкӏвагьи дзахӏбу агвыпгьи пырасгьи йанымйауата руыс шырбуш апшта йанлыргӏалитӏ. Йауа ухӏварыквын, аунашвачпагӏв лхъвдаквцӏараква цӏолата йгӏалгвынгӏвитӏ. Унашвачпагӏвта уынхарныс ахъазла швабыжта ауагӏа рпсихология удырра атахъыпӏ, уызцынхауа гвып дасузлакӏгьи хӏалькӏ йымапӏ. Ауи йбзирата йылу рыцӏа щарда йгӏалукӏгӏауата, тӏакӏв йамуагьи йалухуамцара рыцынхара атахъызшва збитӏ. Сызцынхауа аколлектив шӏапӏ. Ужвы йгӏауахвырквын йдзыргӏвитӏ, йраухӏвауа рыларкӏитӏ. Даргьи ари азаман йаквыргӏапста шӏыцра щарда гӏахӏдырбитӏ. Зымгӏвагьи уыскӏ хӏадгылапӏ, асабиква хӏрыдынхалитӏта. Щымта йшгӏагваралуа апш рнашх лашарата, хъвлапынгьи йцахуата рнашх лашарата, закӏгьи гӏахӏбжьымшвауата, ауи цӏолата садынхалитӏ. Аунашвачпагӏв йылхауа зымгӏва цӏыхъватшара бзиква йапхъахауата йзылазхӏвауа йрыуапӏ анхагӏвчва гвып. Ауат рахӏбала згӏашыкъра гвы артуа акӏвымкӏвагьи даргьи йшгӏалхьымшвуш ацӏыхъва йтагылапӏ. Зурида цвгьата пхӏвыс нархъапӏ. Агвып бзита хӏадылкӏылитӏ. Зны закӏы гьгӏахӏбжьамшвастӏ ари апщысквша руацӏа. Ацӏайква цвгьата бзи дырбитӏ. Ансищымта агруппаква днашылуамца ацӏайква аквчӏара хвыцква рапш гӏалыцӏаххитӏ, тшгӏалыквдыршитӏ, дкӏадрыхӏвума ухӏвума. Уыста йгӏащтӏыхӏхлакӏгьи лцхърагӏара йанакӏвызлакӏгьи хӏылахӏхӏвитӏ. Ачбокъва Зурида Черкесск педучилище дапхьатӏ, йхӏаракӏу адырраква Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика институт йгӏацӏылгахтӏ. Асквш 1991 хауа агӏан Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта нхара далаган ауищтара зынгьи лъачӏвагӏа дгьамайжьатӏ. Сквш щарда агӏзарабжьарала апхьарта аунашвачпагӏв дитарагылагӏвта дынхатӏ. Ауи йацлырцун музыкала апхьара сахӏатква, йапшым акружокква. «Алашара» асабигӏзарта гӏахъыртищтара пщысквша цӏитӏта ауи азаман аурала ауи даунашвачпагӏвта дынхитӏ. Апхьарта нхарагьи швабыжта йджьащахъвапӏ. Ауаъа Сакъвыздыргӏа асабиква йырдырхьауата, даргьи закӏ гӏацырцӏауамца уынхитӏ. Арт ахвыцква рунагӏваква йгӏаджвылцӏта, уара йангӏаупшуа агӏан уи дуырдыруа, уи зубжьауа, рахӏагьи джьащахъвахпӏ асаби гӏадзарта апны. Апедагогика анархара сквш щарда йадкӏылу Зурида лъачӏвагӏа бзидздза йылбитӏ, лбзазара йахъвдукӏ. Ауаса йзыъу лъачӏвагӏа ахъа йгылу, йапхъахауа лынхарамшы агӏан йгӏалылкӏгӏарныс лылшахьан. Съачӏвагӏа апны зымгӏва рапхъа йсыргылуа асабиква йрызуыму абзибара акӏвпӏ. Ауи абзибара уымамкӏва апхьартагьи угьзынхушым, асаби гӏадзартагьи угьзынхушым. Йсгвапапӏ асабиква срылата съанхауа, швабыжта асабиква бзи йызбитӏ. Ауат гвлахӏарата, бзирата йрылу зымгӏва ансимшгьи уыла йыцӏата йанубауа агӏан швабыжта урйагвыргъьитӏ. Съачӏвагӏа йапхъагылу амапӏ сбзазара апны. Щымта сгӏайта хъвлапны сынцахуа, рыцӏагьи бзита йсчпанда хӏва, ужвыгьи рыцӏагьи бзита гӏасхъвыцта срыдадхалында схӏвауамцара, ауаса сбзазитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи шӏыцраква йырзыпшгӏауа арыпхьагӏв аунашвачпагӏв дъацынхауа атлахан анкъвакъвра щарда дрылалтӏ. Лгӏахъвыцра джьащахъваква йызнымкӏва йгӏалыркӏгӏатӏ, лынхара хъваквырцӏауата йапшым арчӏвхъвагаква ахьызква гӏалквнадыргатӏ. Швапхата йгӏахӏахвпӏта, 2010-хауа сквш йгӏашӏарышвта Россия Федерацияла арыпхьарала чӏахӏра зму анхагӏв хьыз дынкъвгагӏвхатӏ. Ачбокъва Зурида лгӏатгараква йрыуапӏ апхьартаква йнарахвыз, дахӏврала йгӏадрысабапуа методика цхърагӏага алылхызгьи. Апхьарта съацынхуз сара салалуан, сара йгӏатызгун. Асаби гӏадзарта саунашвачпахищтара асаби гӏадзарта йынхауа гвып дасузлакӏгьи йзылшауа ани конкурс даласцӏаныс стахъыпӏ, уадыргӏвана асабиква алалныс стахъыпӏ. Ауат рдахӏвраква зымгӏва швабыжта са сйагвыргъьахитӏ. Йуаухӏварыквын, аунашвачпагӏв ауи акӏвпӏ дшаъазлара атахъу, йколлектив, дызцынхауа гвып йшхъалуаш, йшпшдзахуш, ауат щарда йшазцуш ацӏыхъва утагылапӏ. Йшалакӏу, Ачбокъва Зурида апедагогика сквш 26 даланхитӏ. Ан лымш андырлъапӏуз агӏан Темрезов Рашид хӏреспублика агӏаншищтара йцӏуа сквш 25 йадахӏвата сквш щарда зъачӏвагӏа йазцӏабыргта йапшым анархараква йрыдкӏылу абзыльхвагӏаква драйхӏвахӏвтӏ. Асогӏа знапӏыцӏарцӏаз рсатыр далан Ачбокъва Зуридагьи. Зынхарала йпсыпнкъвгауа, асабиква згвы рзыхту, йгвы мчӏвуа ачӏвагӏа Ачбокъва Зурида йанакӏвызлакӏгьи апхъала дчӏвырхъитӏ. Темыр Альбина, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Декабрь 3 адунейла йдырлъапӏун зылшараква хъарысу йызгӏвадам ауагӏа рымш. Йапшым анйараква, айззараква йыззынархаз, ауат йрапшу хӏкъральыгӏвчва, арахьарат абзазагӏвчва закӏылагьи шгӏархьымшвауа, йшагӏвымгахауа гӏадырбара акӏвапӏ. Асабиква йанакӏвызлакӏгьи ргӏадзарабжьара швабыж къару щарда ргитӏ. Ауаса рыцӏагьи йуызрагӏапсауа йызгӏвадам ахвыцква урыдынхалра акӏвпӏ. Агауаса йаъазтынгьи «Забота» саби тыдзынхагӏвчва абаргвыраква рчвымшвауата ансимшы асабиква йрыдынхалитӏ, йырбжьитӏ, рызгӏвадара дырбахьитӏ. Ацӏайква рыхъаз йахьчӏвала хӏынхитӏ, йхӏзычпу хӏчпитӏ, йахьчӏвала, ну, аколясочникква 15 гӏвнадзитӏ ахвыцква. Ну вот, йрыдынхалитӏ, каждый колясочник примерно аджв-аджв санитарка рымапӏ ауаъагьи. А так зымгӏва шалу 50 человек надзитӏ хӏцӏайква. Угӏапсата ущапӏы уыцӏцӏыргьи уыздынхалуа ахвыц йара-йара дныкъварквын йа уысакӏ дызгӏапхьауа, йа дзахӏва дцарыквын, ауи ацкӏыс гвыргъьара адуней йыквымызшва йгӏбитӏ хӏсабиква. Анахӏайгвыргъьара хӏгӏапсараква зымгӏва хӏхъаштылитӏ, – рхӏвитӏ абжьагӏвчва. Абар ари атшынгьи хвыцкӏи дугьи ацӏацхърагӏан ужвыгьи зны йгӏадырбатӏ йутахъыта уыззынамдзуш адуней шыквым. Ауи апш гвыргъьахъвы мшы аныъу асхъан асасчваква йгӏайуа хӏсабиква швабыж йдыргвыргъьитӏ, согӏа рзгӏаргитӏ, йатахъу хӏучреждение йазцӏгӏитӏ, асабиква йызлархьпшуаш акӏвызтынгьи, сидрума, йъабзазауа йатахъкву акӏвызтынгьи, йызлапхьушыз акӏвызтынгьи, швабыжта йгӏарцхърагӏалитӏ. Хӏсабичкӏвынква чмазагӏвызтӏхӏва, арахьара асабиква зымгӏва йрапшымызтӏхӏва, уарад пшдза чкӏвынта йызхӏвауа даъапӏ, музыкальный инструмент йасуа даъапӏ, стихотворениеква пшдзадзата йгӏархӏвитӏ, йгӏахӏвитӏ национально танецква. Асабиква ракӏвымкӏвагьи араъа йынхауа зымгӏва хӏыхъазгьи заслуженный артист Карачаево-Черкесской Республики Ачар Меремкулов дхӏзгӏайтӏ, Напшева Аминат, ауаса акъарча уарадхӏвагӏв Текеев ззырхӏвауа, ауыгьи швабыжта хӏгвыргъьахъв хӏацагӏвыршатӏ. Ауаъа асценарий апны йалаз ан лыхъазла йангӏахӏваз асабиква швабыжта зымгӏвагьи ргвы пшкахатӏ, асасчваквагьи зымгӏва. Агвыргъьахъв ацӏаквшуз чкӏвынргӏа йгӏахӏвытӏ, уарад рхӏватӏ, ари амш йадахӏвата суратква гӏадырбатӏ, ауысаква гӏарыпхьатӏ. Ари атшан араъа йгӏадгылыз зымгӏва тшырзынадырхауата ацхърагӏара йазыбжу шйыгӏвымсуаш, рнапӏы шйыздрауашла йрылабжьатӏ, зызгӏвадара багъьам ахвыцква, аныкъвадыкъваква кӏадымрышвуа ранчва рабачви рразыражваква рзынадырхатӏ. Чечен Аза, Чпаба Радмир, Шараф Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Санкт-Петербург апны Кубок Никифорова-Денисова хӏва йызхьзыта Россия уацӏала йакӏвшауа аспорт анкъвакъвраква алгатӏ. Ауаъа зъазари зымчхъари гӏазырбаз абоксерква 200 райхӏа йнадзитӏ. Апхъагылара йазабаквуз дрылан хӏхьаквлагӏв Цамба Эдгард. Ауи Кӏьылхын 35 згӏазчакьуа аспортсмен гвып дрылата дайсытӏ. Цамба Эдгард дзцайслакӏгьи йанакӏвызлакӏгьи апхъагылара йара йчвхун. Ауи акӏвпӏта Кубок Никифорова-Денисова анкъвакъвраква рпны дапхъагылагӏвхатӏ йгьи атурнир йагъьу абоксер хьыз гӏайквнадыргатӏ. Ауыла ари натра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуапщашадза.